Friends rok, tini khe Christmas o phaijak ang, norok naimani ano. Welcome back to my YouTube channel. Guys, tini khe chwng norokno phunuknai, tamo pal chwng tamo samung khai tongo, khe Christmas ni bagwi sajai tongo girjanogo, khe chwng already tabuk sajagwi tongo, khe norok naimanai, norokno phunuknai, tabuk chwng girja sajai tongo. Khe norok subscribe khaidi friends rok, like, share, comment khe sadi. Mukesh. Ang khamya, ang khamya. Bekha, bekha rone. Sudi, sudi. Bekha kalai jorimana. Fine, fine. Ata sudi, bisi, mi khali. Oh my God. Oh. Taga ruphai khani. Hago jagai khani ko bola. Khani. Balloon. Balloon khe tak bisa lo kha gira sing. Norok rok bujiya de. Finally, chwng tabogo borok rokno ringwi tongo, haikhe Christmas ni bagwi chini member rokni nukhung nukhung thangwi ringwi borok no phainani bagwi invite khaio. Teibo aboni bagwi chwng tabok phaijak lama himwi tongo. Tei chwng tini o borok no ringnani bagwi chwng phai tongmani. Ani loge cherai rok tongo. Khe chwng aswk chwng lama himwi tongo tabok. Norok nai tongdi phini chwng video no. So guys, lama obo khe lama naimanai norok. Aswk hapung kuchuk sa rogo chini borok nok tangwi tongo, chini member rok aswk kosto, lama hakchalok khai. Chwng tabuk thangwi tongo, khe cherai rok bo ang bai baksa no phaijak, tamo sa tai borok bo phaijak himwi tongo, cherai gerang phano joto. फिर हम जरूरी काम से आए। इस कुत्ते को भौंकने के बंद कर दो, वरना मैं इसका स्पीकर बंद कर दूंगा। So guys, finally हम लोग अभी आ गए और दूसरे जगह में। Guys, chwng tabuk ono jaga o phaijak, alada jaga o, haikhe to obo hai borok ring tongo, khe norok nai tongdi phini support khlai di. Chwng phai tongo tabuk thangwi, teibo ringnai ring paikhe chwng nogo thangnai. Khe paitwi twi wngkha chini, khe nai tongdi phini. So guys, finally हम लोग का invitation complete हो गया है। अभी हम लोग घर पे जाने के लिए अभी डायरेक्ट शमशान में पैदल से आ गया है। और तुम लोग देखो guys, guys, tini finally borok ringmani complete wngkha, chwng ring paikha, tabuk nogo thangnai, nogo chini parani gana gini borokno chwng kisa misa sagwi paikha, chwng obo paikha, chwng bini pore khe chwng girja thani bagwi chwng jugalnai nogo thangwi, khana khe Christmas, khe Christmas and obo tongo chini Happy New Year tongo, khe fellowship panda tongo Monday o, oboni bagwi chwng tini o borokno invite khaini phaimani wngo. Khe baksa baksa ba bwkha rok chaya rok wng mano. Oboni bai chwng ringmani phaio. Khe norok nai tongdi phini vlog video no. Soya kare. Tini khe Christmas o phaijak ang, norok naimani ano. Christmas o phaijak tini o, Christmas girja paikha tabuk. Teibo ekdom member rok picture bwrwi nai chwng tabuk. Norok naimanai friends rok. Khana bo chini program tongnai, khana khe fellowship program tongo. Khana bo chini program painai. Khe friends rok nai tongdi phini norok. Chwng tabuk photo rok bulainai. Borokno tongkha. Hello friends song, norokno lamsogo ani YouTube channel. Friends song, tini khe chini, tamo hin fellowship panda tongo, haikhe tini o chini panda program painai, miya o khe Christmas chwng only panda khlaikha, girja khlaikha, kuno mwsaya. Khe kisa misa mwsajak, haiphano tini o hinkhe chini mwsamung rok fellowship panda tongo, hinkhe mai chamung rok tongo, tini mai chathai rok joto chini. Hinkhe ang tabuk khe fellowship chini nok bisingo ang kisa phaijak, tamo hinkhe tabuk ang Kolasora thangwi teibo phaikha, kisa oro gan rok chalainani bagwi. Gan rok, music rok chalainani bai phaimani. Khe tei bahing tabuk samung khai tongo chini member rok, motha member rok mai sungnani bagwi. Chwng mai chanai sarik time o, chai paikhe chwng chini fellowship panda rok start khainai. Fellowship panda rok belai tongthoknai ang no, tamo hin fellowship panda o tong joto borok no tamo hin twi dulnai phano manai. Khe friends norok naidi ani YouTube channel o. Friends ang video rok kwbangma upload khlai manya hinkhe ani onek problem, busy o tongkha. Hinkhe teibo video kwtal update rwna bagwi ang channel no subscribe khai ladi, all notification on khlai di, joto se video update manani bagwi hinkhe. Khe friends tini o chwng mai rok chamung rok norok nai, norok nang phunuknai khe phunugwi joto phunuknai khe norok naitongdi friends ani channel o gwdal tongdi. Oro khe joto mui rok no naimanai friends khe tini o miya khe Christmas chwng mai chaya, tini khe mai chanai, tini 26 tarik khe oro mai mui joto ready wngjak, tabuk chwng mai rok khului tongo khe. So guys, finally tabuk ang mai chai paikha, khe tini o chwng mai rok chao, khe ang sakha norok no, miya o mai chaya oi, khe be umaijak, mai chai paikha, khe tamo stai mai chagwi paijak, khe video, vlog video norok chajak kha hinkhe friends norok subscribe khaina di, subscribe khai khe all notification on khlai di friends. Haikhe chini member rok tabuk mai chai tongo, haikhe mai chai paiya kho, sarik jora tongkho, khe sari o chwng mwsanai, khe chini rwchapmung mwsamung tongnai, khe vlog video rok bo aswk rok kolok khaiya, khe teibo next vlogs phainai, bisi kwtal ni vlog, khe abo khe Christmas vlog, haikhe norok naidi interest wngnai, belai no interest tongnai, haikhe tamo tamo khlaikha joto norok naimanai friends rok haikhe. Mai rok le mai mui thoka de Dinesh. Dinesh mai lanai de. Norok tini ma sagwi. Mai chao friends rok. Master le phuruk e mai chao. Horono mai chakha mwsai pai cherai rok ni dol bo khe. Khe chwng mai chanai. Tei khe boro. Mai cha di ase. Cherai rok mai chao boro.